Аԥсны иҟоуп зынӡа 150 школ. Аҵараиурҭақәа зегьы иахәҭоу илабҿабагатәу амаҭәарқәа рыла реиҿкааразы Аԥсни Урыстәылеи рҵара министрақәа еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥыргоит. Убас ааигәа ҳреспублика ашколқәа рзы идырмазеит арратә патриоттә ҟазшьа змоу аинформациатә стендқәа. Комплектк аҿы иҟоуп афырхацәа рҭоурыхқәа зҳәо афотосахьақәа фба. Иуҳәар алшоит ашколқәа зегьы рзы еибеиԥшуп ҳәа. Хабиԥарак ирыҵаркуа афырхацәа рсахьақәа еиднакылоит уи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан афырхаҵарыла зхы аазырԥшыз, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз, иара убасгьы Урыстәыла Украина имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аан иҭахаз Аԥсны аҵеицәа рфотосахьақәа. Ашкол хәыҷқәа ирымоуп алшара астенд аҿы иарбоу QR код ала афырхацәа рзы инарҭбаау аинформациа аилкаара. Ҳара иаҳҳәап, иара Ражден Барцыц иакәзар, аинформациа ануп, даниз, дахьиз, иара убасгьы дызлахәыз, аибашьраан иааирԥшыз афырхаҵара, иара уи адагьы ашкол хәыҷқәа ироуеит алшара иазыӡырҩыртә еиԥш. В волнах. Подвиг Барцица Раждена Михайловича. Керченский пролив. Декабрь 1943 года. Акомплектқәа ртәы ҳазааҭгылозар, 30 школ рзыҳәан иҟоуп, иара астендқәа ртәы ҳазааҭгылозар, 150 цыра астендқәа роуеит ҳашколқәа. Иахьатәи ашколқәа ртәы ҳазааҭгылозар, ҩ-раионк ироуеит, Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони ироуеит. Ари аҩбатәи етапуп ҳҳәар ауеит, избан акәзар, аԥхьатәи етап 10 цырак, 10 стендк аинтернатқәа ироухьан, иара убасгьы араионқәа рҟынтәи ашколқәагьы роухьан. Аха иаарласны ахԥатәи аетап иаҟало ашколқәа зегьы ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, 150 комплект аараны иҟоуп, 150 школ рзыҳәаны. Урыстәыла аларҵәара змоу зегь раасҭа иреиӷьу апроектқәа ируакуп иахьа Аԥсны ашколқәа рзы иааҳгаз астендқәа ҳәа азгәарҭеит асасцәа. Арҭ астендқәа Аҟәа ақалақьи араиони рышколқәа рахь еихшоуп, егьырҭ иаанхаз ашколқәагьы иаарласны астендқәа рыла еиқәыршәахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.